Di kedalaman hutan, kehangatan keluarga tercium. Induk terenggiling dan anak-anaknya hidup damai. Namun, bahaya tak terduga mengintai. Seekor ular datang dengan niat jahat. Tangan jahil merenggut ketenangan, mengancam akan memisahkan anaknya ibunya. Tiba-tiba, seekor rubah menyerang pemburu dengan keberanian luar biasa. Keberanian rubah menyelamatkan hari itu. Мне в 6 утра фотография твоя.